discussion that I told you about of past relationships affecting your current relationship or your future relationships. Nyanisile. Because now there are certain things that happened with last Past. relationship yakho Ehe. awungayazi uba how to actually proceed without them Okay, kule ukuyo. yes Unyanisile Mqwathi. Imagine Mqwathi nje iba nepicture you were in a relationship whereby idrama yinto ekhiwa ukubona lokuthiwa hayi idrama kukokwayo Yeah. apha. Imagine every day niyaxabana if you do not nixabane verbal okanye physical. Physical. Now that ukwenye ngoku intsha azikho zoyi-two ezona akuxatyanwa verbal akuxatyanwa physical wena okawuyazi uba le relationship yi-relationship enjani lena whereby asizolwa asizothini. Yeah. So yile nto uyithethayo mntawo ifana nobe kwi-relationship apho athe watshitelwa khona ngoku little inconvenience eyenzekayo kulena akuyo sele assume uba Hayi, loo hayi nto ke, ubethwa iseyidu. phandle so uliqonda uba awusezitratweni uyaget kanti no. I think when Thomas I've